Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аԥсабара иблахкыгаха сыла иҭаҳәҳәоуп. Ахәыҷқәа шамахамзар ирымбацыз асы еигәырӷьаны рызҳара изалахәмаруам. Амашьына рныҟәцаҩцәа ракәзар, амш цәгьа акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагеит. Амҩадуқәа рыҟны атранспорт аныҟәара цәгьахеит. Асы ззышьҭымхыз аҵлақәа рымахәқәа хжәаны афымца цәаҳәақәа ирықәҳауан. Арҭ амшқәа рзы ақалақьқәеи араионқәеи ркоммуналтә маҵзурақәа уахгьы-ҽынгьы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауан амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Аҭагылазаашьа зеиԥшраз еилылкаауан ҳкорреспондент Альбина Џьиԥҳа. Аӡын аамҭазы асы ҳабла зышьцылам акы ауп. Ақыҭақәа рҿы уи иналак-аалакны иауазҭгьы, аҳҭнықалақь аҿы лассы-лассы иуԥылом. Арҭ амшқәа рзы инеиԥынкыланы иауаз асы аԥсабара зегьы маҭәашәкәакәала еиланаҳәеит. Ҳәарада, иԥшӡоуп, аха асы иасуп ашәарҭара. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр иажәақәа рыла, макьана анцәа иҟынтә машәырк ҟамлац. Аиҳарак аминистррахь иасуа змашьынақәа мҩахҟьаз роуп. Аиқәырхацәагьы, амҩа аусзуҩцәа зегьы ҳаицәажәаны аус аауеит, ацхыраара анырҭаху аҭел иасуеит, ҳара машьынала иахьҳалшо, иахьаҭаху ҳнеиуеит, ацхыраара рзаҟаҳҵоит, уи ҭагылазаашьа ихьанҭоуп ҳәа зуҳәартә аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Амҩақәа ҽеиӡам, насгьы аҵаақәа ыҟоуп, убри азыҳәан хәыҷык рҽааныркылар, абри ҩымш-хымш роуп ари амш ахьнеиуа, нас амш аҽеиҭанакуеит, иаҳа аԥхарра ҟалоит, убри азыҳәан хәыҷык аҽахьчарақәа аҭахуп. Нас ақыҭақәа рахь аҩнқәа абри асы ихьанҭоуп, уажә ианықәҵаалак асы ӡыҭӡом ирласны, аҩнуҵхыбра уашәшәырақәа, убырҭ аус адулатәуп, идрыцқьалар, жәаҳәарада арыцқьара аҭахуп. Егьыс аҭел зегьы ирымоуп, ақыҭа роума, Аԥсны иахьынӡанаҵанакуа иаҳзасуа ацхыраара ахьырҭаху, ацхыраара азыҳәан ҳаиқәшәоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кәабахиа амашьына рныҟәцаҩцәа рахь аҳәара ҟаиҵоит, амҩатә машәырқәа ҟамларц азы рҽааныркыларц. Ихаашаанӡа аус руан Автодор аусзуҩцәа, аԥслымӡ ақәыԥсарагьы иахьа уажәраанӡагьы иаҿуп. Гәдоуҭа араион, Гагра араион аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп. Аҟәа араион абри хахьтәи Ешыра амҩа ркуп уажәы, аусурақәа цоит, 2-3 сааҭ рышьҭахь амҩа аатхоит, аҳәара шәаҳҭоит зегьы, Аҟәантәи Гәдоуҭаҟа ицо роума, Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа иаауа роума, аҽаанкылара макьана. Нас, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, ҳарҭ аԥсуаа ҳазыҟаҵаӡам аӡынра, аӡынра ҳмашьынақәа азыҟаҵаӡам. Убри азыҳәан ари аҵааи асы аҟны бжьаҳарҩык амашьына ныҟәцашьа рыздырӡом, уи азыҳәан аҽаанкылара аҭахуп. Ус ҳазшәо абар иҟаӡам, шәқыҭқәак уазыҟақәоуп, егьи, аха ауаҩы иацоума, иахьоума, макьана абар иугогьы ыҟаӡам. Илеиз асы афымца цәаҳәақәа рҭагылазаашьаҿы аныра ҟанаҵеит. Аҟәатәи афымцатә еихшарҭа аусзуҩцәа уахи-ҽни аусура иаҿуп алашара ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы. Аусбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аиҳарак афымца аҟамзаара зыхҟьо аҵлақәа рымахәқәа асы ахьанҭара рзымычҳакәа ихжәаны ацәаҳәақәа иахьрықәҳауа ауп. Дара ирылшо зегь ҟарҵоит урҭ лассы реиҭашьақәыргыларазы. Аҳҭнықалақь аҿы абжьааԥны еиԥш амашьына ныҟәцаҩцәа рацәам. Игәаӷьны амҩа ианылазгьы рмашьынақәа ирықәгәыӷуеит, аха иҟоуп ианымҩахҟьогьы. Амҩақәа рыцқьаӡам, ԥышәа змоу амҩаду данымлар иаҳа еиӷьуп, хымԥада. Ҿыц нас иақәтәаз аԥышәа имамкәа, шамахамзар амҩаду данымлар иаҳа еиӷьуп, избанзар ҳҳәынҭқаррагьы алшаӡом, арахь ашьхаҟа рацәаны еилауеит, 40-60 сантиметр ахьышьҭоу Ешыра ахәы. Уахь асы ӷәӷәаны илеит, ақыҭақәа рахь илеит. Абра ақалақь аҿы шамахамзар, даарагьы схаҭагьы сцәыцәгьоуп абас аныҟәара, аха нас аиԥышәагьы унаҭозар акәхап, 40 шықәса ҵуеит сақәтәоуижьҭеи. Уи азоуп. Са аҿар исзымдыруа, маҷк аԥышәа змам рхы ааныркылар бзиоуп. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ашьыжь аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит иҟалаз амш цәгьақәа инарымаданы. Атәыла ахада иазгәеиҭеит абри аҩыза аҭагылазаашьаҿы амаҵзурақәа зегьы рымчқәа еилаҵаны аусурақәа мҩаԥыргалар шакәу. Рауль Ҳаџьымба иара убас иазгәеиҭеит атехника ҷыда ахархәарала иааиԥмырҟьаӡакәа амҩадуқәа шрыцқьалатәу. Иҳәеит ауааԥсыра ргәы рыҽшанҵатәу, ахатә транспорт ала аныҟәара излауала мап ацәыркырц. Аԥсны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи зегьы хымш рыҩныҵҟа иоушьҭуп. Абас еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны илеиз асы шьоукы гәырӷьарак ирзаҩызахеит, еиҳарак асы еигәырӷьаз ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ирҭоу аҵаҩцәа роуп. Ауааԥсыра ракәзар, русурақәа рахь ианцо ргәы рҽануп, икаҳан машәыр рмыхьырц азы. Атранспорт атәы ҳҳәозар, аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы, амҩадуқәа рҿы имаҷны иаҳԥылон, уи зыхҟьогьы еилкаауп. Нас иара иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистр иҟаиҵаз аинформациа ала, иахьа асы шлеиц илеиуеит, уаха, уаҵәы аҵаа ӷәӷәаны иҟалар алшоит ҳәа убыс еиԥш иҳәеит. Аҳауатә ҭагылазаашьа инамаданы, иахьа ашьыжь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирыӡбеит Аԥсны араионқәа зегьы рышколқәа, рхәыҷбаҳчақәа хымш рхы иақәиҭыртәырц. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Араионқәа зегьы рҟынтәи аҵараҟәша аиҳабацәа, ашколқәа рнапхгаҩцәа аҭел иаҳзасуан, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷӡаны иааит, иара арҵаҩцәагьы ашколқәа рахь изымааиз ыҟоуп, ишԥаҟаҳҵо ҳәа. Нас еилкаауп, ижәдыруеит, иацы, иаха, иахьагьы, абыржәгьы асура иаҿуп. Иҟоуп қыҭақәак, амҩақәа зынӡагьы атранспорт зымныҟәара, шьапыла аныҟәарагь уадаҩны иахьаақәу, убри азыҳәаны иҳадаҳкылеит убри аҩыза ақәҵара ашколқәа рҟынтәи, ахәыҷбаҳчақәа рҟынтәи рхы иақәиҭаҳтәырц. Иалкаан ҳазааҭгылозар, 10-тәи ашкол аҟны 1000-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо, иахьа ашьыжь ашкол ахь инеиз 50-ҩык роуп. Ари ала иубарҭоуп илеиз асы ауааԥсыра маҷк ишаршәаз. Илеиз асы иахҟьаны Аҟәа амҩадуқәа руак аҿы аҭагылазаашьа уадаҩын. Ҭыԥқәак рҿы аҵаа иахҟьаны амашьына рныҟәцаҩцәа рмашьынақәа мҩахҟьон. Аԥсҟы зку амашәыр иақәымшәарц азы амҩадуқәа рҿы агәҽанызаара аадырԥшлароуп. Аԥсны араионқәа рҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп уҳәар алшоит, амҩадуқәа ррыцқьара иаҿуп. Сасра иаҳзааз асы аанхара агәы иҭаӡам. Мрак ааԥхар иӡыҭуеит, анаҩс зегь рҭыԥ иқәлоит. Нала Чхинџьариа-иԥа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуз асы автотранспорт аныҟәара акыр иаруадаҩит Аҟәа араион Аҩадатәи Ешыра ақыҭа. Ашәахьаҽны уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшраз атәы Даур Инабжьба ианҵамҭаҿы. Аҟәа араион Аҩадатәи Ешыра иалсуа ареспублика амҩаду хадаҿы автотранспорт аныҟәара уадаҩхоит иааиԥмырҟьаӡакәа асы наулак ашьҭахь. Уажәтәи аӡынразгьы ус иҟалеит. Аҟәа араион уахьналало, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа дарбанызаалакы аԥсҟы зку ргәы рҽанырҵон, хырԥашьа змам уск рымамзар рышьҭахьҟа ихынҳәырц азы. Избанзар, Ешыратәи амҩаду асы маҷымкәа ианыжьлоуп, автомашьынақәа уи акыр иркәаҳахьеит, убри мацарагьы иахҟьаны амашәыр ҟалар алшоит. Ешыратәи амҩаду, анхәа лыбз ҳәа ззырҳәо ахаҵәирҭақәа рҟны мраҭашәарантәи иаауа автотранспорт, еиҳаракгьы ауааԥсыра мҩанызго зхалаӡомызт амш актәи азбжазы. Аҟәантәи ицозгьы албаара акырӡа ирцәыуадаҩын, завтомашьына иақәгәыӷуаз ракәымзар, рышьҭахьҟа ихынҳәуан. Аҭагылазаашьа ҷыда аныҟало амҩаду арыцқьара знапы иану рҽазыршәон Ешыратәи амҩаду аҟны автомашьынақәа рныҟәара аиҿкааразы. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь акоммуналтә маҵзурақәа русура рӷәӷәоуп. Амҩақәа ррыцқьара иаҿын иахагьы, иахьагьы. Аҟәа илеиз асы ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа ирылахәуп ақалақь амуниципалтә наплакқәа, амҩаргыларатә усбарҭа, аӡыканал, автонхамҩа ҷыда, ариацәаратә нхамҩа. Иҟоу адырраҭарала, уажәазы асы ақәгара иаҿуп ақалақь еиҳа иахьыуадаҩу аҭыԥқәа, авокзал аҩадахьы ацҳа ҟаԥшь иахьаҵанакуа. Иаха ицын нахыс асоура иалагеижьҭеи, ҳара иҳалшоз ала ҳтехника, ҳауаажәлар зегьы иацы асааҭ 1 инаркны абыржә ҳахьынӡажәбо ақәԥсара, амҩақәа роума, абӷанҷ ақәԥсароума, зегьы абри ҳаҿуп ицижьҭеи. Ақалақь аҩныҵҟа аҭагылазаашьа хар амаӡам, избандоу иацы аасҭа иахьа иаҳа еиӷьуп, зегьы ықәыԥсаны, амашьынақәагь ныҟәартә иҟоуп, ажәларгьы русурақәа рҭыԥқәа рахь инеитә иҟоуп. Аиаҵәаратә аусурҭагьы, урҭгьы аусура иаҿуп, ҩыџьара-хыџьара иахькаҳаз ауп, аха иаразнак 10-15 минуҭ рыла иқәгәаны ишахәҭоу ала убыс амҩа амашьынақәа ныҟәартә иҟарҵоит. Ҳтехникеи ҳауаажәлар зегьы абра ҳконторақәа рҿы еизаны игылоуп, ҳаԥшуп, џьара аҵаа ҟалома, иҵегь асы ауама, зегьы хианы иҳамоуп. Иамур, аҵаа аныҟала ақәԥсара иҵегь ахрыжь ҳалагоит. Аԥсны иахьаҵанакуа афымца лашара аганахьала акраамҭатәи аиԥҟьарақәа ыҟамызт. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә еилахәыра амшын еиқәафымцамч аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иури Кучбериа. Иара иажәақәа рыла, аамҭалатәи аиԥҟьарақәа ыҟоуп Аҟәеи Очамчыреи рраионқәа рҿы. Аҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩын Гәылрыԥшь араион аҿы. Араҟа ауааԥсыра иаха аахыс фымца лашарада иҟан. Амш цәгьақәа ӷәӷәала ԥхасҭа рырҭеит афымцатә цәаҳәақәа. Ҭелла ҳҽызмаҳдаз амшын еиқәафымцамч араион ҟәша аиҳабы Нугзар Ҳашба иажәақәа рыла, ааха зауз ацәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусбарҭа аусзуҩцәа зегьы аус руеит, иаҭахыз атехника Аҟәантә иааган. Ацхыраара ду ҟарҵоит араион анхацәагьы. Иахьа шьыбжьон фымца лашарала еиқәыршәан Агәыӡереи, Маҷареи, Каштаки аҳаблақәа руааԥсыра. Гәылрыԥшьтәи афымца усбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, уаханӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы хыркәшахоит. Аԥсны аҳра ауеит Сибрантә иааз аҳауа хьшәашәа. Абри атәы иҳәеит аҳауагәаҭаратә маҵзура аиҳабы Леуард Барцыц. Иааиуа амшқәа рзы уаҳа асы леиуам, аԥшьаша инаркны ҳтәылаҿы аҳауа ԥхаррахоит. Уаха иҭӡаауеит 5 градуск рҟынӡа, иҳәеит ҳтәыла аметеоролог хада. Ари иаалырҟьан иҟалаз акәӡам, изаауаз акраабон, мчыбжьык, ҩымчыбжьа раԥхьагьы иаҳҳәахьан, абри Крым иааиз, абри Краснодар аҿы адгьыл ҿацәаҿ иааиз, иахьа Аԥснынӡагьы иааӡеит. Аҵыхәтәантәи амчқәа абраагьы аҽаанаԥшит. Ари Сибирьынтә иааз аҳауа хьшәашәа иахылҵыз ауп, Кавказ зегьы еихаҵанакуа, иара Аԥсынгьы жәымбои, амрагылара маҭәашәара ҳәа акәымкәа, хыблак еизеиԥшны асы рацәаны илеит. Илеиз асы бзиоуп, иҟәымшәышәуп, ацәаакыра акырӡа имаҷуп, уи акырӡа иазыманшәалоуп. Ҳаԥхьаҟа иаҳҳәозар, аамҭақәа ҭышәынтәалоит, ҳгәы иаанагоит, уаха маҷк иадамхаргьы асы леиргьы, уаҵәы ушьҭа уаҳа асы леиӡом, уаҵәы ашьҭахь инаркны амшқәа еилгар иалагоит, аԥшьаш ҳаԥшуп, аԥхарра аауеит ҳәа. Нас, аӡын иара изаамҭанышәоу аԥхарра, уи, нас, плюс иаҵанакуа ҳәа иаҳԥхьаӡозар, агьи ашәахьгьы, амҽышгьы ашәахьгьы ақәа леиуеит, убасҟатәи аԥхарра ҟалоит, ҳгәы иаанагоит, аамҭақәа ҭышәынтәалоит ҳәа. Абри ҷыдала иазгәасҭар сҭахуп, уаха, иазгәаҭаны иҳамоуп, 5 градуск рҿынӡа Аԥсны ихаҵанакуа, абри аԥшаҳәа ихаҵанакуа иҵаар ҟалоит. Убри азыҳәан, раԥхьа игыланы агәаҽанызаара шәылшәыршап ҳәа сгәы иаанагоит, амҩа иану, амашьынаныҟәцаҩцәа раԥхьа иргыланы абри рыҽрыҟамҳара ҟарҵаразы. 5 градуск аҿынӡа уаха аҵаа ҟалоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Иахьазы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп адепутатрахь акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа 104-и аполитикатә партиақәа Амцахареи Аинареи. Адепутатрахь акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы иҭагалоуп алхырҭа ҭыԥқәа 35 рҿы. Акандидатцәа рықәыргылара ахыркәшахоит февраль 10 рзы. Амультимедиатә центр «Спутник Аԥсны» имҩаԥысит Иорданиантә мышқәак раԥхьа ихынҳәыз Сонер Гогәуа хадара ззиуаз аделегациа апресс-конференциа. Уаҟа иззааҭгылаз атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Ианвар мза 12 инаркны 16-нӡа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны хадара зызуа Сонер Гогәуа инапхгарала аԥсуа делегациа аҭааит Иорданиа. Иазгәаҭатәуп уи аԥшьызгаз иара афонд ахадара шакәу. Аԥснытәи аделегациа авизит аихшьалақәа ҟаҵо Сонер Гогәуа иазгәеиҭеит Аԥсни Иорданиа ахәҳахәҭра рыбжьаҵара рыҽшазыршәо. Ирацәаӡаны бизнесменцәа, инвестициа изҭаху, интерес рыман Аԥсны економика аганахьала аҭагылазаашьа, уи нас ԥыҭк ашьҭахь Алмас Ҭаниа ҳаҩыза иаҳа ирҭбааны ишәеиҳәоит. Даара интерес рыман Аԥсны ҩнуҵҟала иҟарҵаша аекономика абизнес аҟны аусқәа, насгьы Аԥснынтәи иҟарҵо апродуктқәа Урыстәыла нагара, Урыстәыла аҭира. Убри даараӡа интерес рыман. Сонер Гогәуа иара убасгьы иазгәеиҭеит Иорданиа аусеицура ишазыхиоу, еиҳарак аурыс џьармыкьа ахь ацәырҵра. Ари аус аҿы, дара ражәақәа рыла, Аԥсны иалшо рацәоуп. Иорданиа иаҭааз аԥсуа делегациа иалан Инвест агентство аиҳабы Алмас Ҭаниа, ауаажәларратә палата ахаҭарнак Низам Ҳаԥаҭ, Ҭырқәтәыла иҟоу Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахаҭарнак Чингиз Ашәба, насгьы аусҭгылаҩцәа Витали Смыри Дмитри Аргәыни. Сонер Гогәуа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Иорданиеи русеицура Аԥсны азы даара акыр шаҵанакуа, избанзар Иорданиа инхоит 100000-ҩык инареиҳаны аԥсуа-адыгатә диаспора ахаҭарнакцәа, урҭ рахьтә 5000-ҩык аԥсуаа. Апрограмма ҩнуҵҟала ирацәаӡаны аиқәшәарақәа ҳаман. Актәи аусуратәы амш, аҩбатәи аусуратәы амш, 20 еизара ҳаман, ҳара адиаспореи, бизнес ауааи, насгьы политикцәеи. Зегь раԥхьаӡа економика аганахьала иҳамаз аизарақәа рааны, даара ирацәаӡаны информациа раҳҭахьеит иахьа Аԥсны економика потенциал иҳамоу, Урыстәылеи ҳареи иҳамоу аҭагылазаашьа, насгьы ҳаԥхьа инвестициа аганахьала иҳамоу алшарақәа. Адиаспора аганахьала Иорданиа аԥсуа хазы иҳамоуп Диван Абаза иахьӡу еидгыла, убра еизарагьы иҳамазааны, адиаспоратә ҭагылазаашьа Аԥсны аполитикақәак ҳамоу аганахьала ирҭбааны информациа ираҳҭахьеит. Ҳара ираҳҭо информациа мацарагьы уакәзар, дара ргәаанагарагьы иалаҳкаарц иаҳҭахын. Аԥснытәи аделегациа Иорданиа аҭаара ахықәкы хадақәа ируакын Аԥсны аинвестициа адыԥхьалара. Аделегациа ахаҭарнакцәа ахьнеиз ирыман алшара Аԥсны аинвестициа аганахьала иамоу апотенциал атәы рзеиҭаҳәара. Зегь раԥхьа иргыланы идеилыркаан Аԥсни Урыстәылеи ахәҳахәҭра аглыхра аганахьала аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы шрыбжьоу. Ари иаанагоит Иорданиеи Урыстәылеи рыбжьара Аԥсны ахәҳахәҭра цҳаны иҟалар шалшо. Аделегациа ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, Иорданиа даараӡа зҿлымҳара ӷәӷәа аанарԥшит. Ари аҳәынҭқарра раԥхьатәи авизит азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс ииуни мзазы. Заҟа абри ҳаԥсуа бызшәа еиқәырханы ирымоу ақьабзқәа зегьы избаз даара сгәы иахәеит. Аиҿкаарақәа ирымоу зегьы убриаҟара ибзианы имҩаԥыргоит. Реиқәшәароума, реизарақәа роума, иахьа дара аԥсуа бызшәа аиҳабацәа ирхоит, аҿар иаҳа имаҷны ирдыруеит, аха убри аҿар ирҵаразы аусура иаҿуп, ашкол рымоуп, иҵегь арҵаҩцәа рҭахуп. Иарбан отрасль зегьы иахабалак иаҳа русқәа маншәалан ицоит, сара избахьаз уаанӡа абри Ҭырқәтәыла аҵкьыс иаҳа хәыҷык еиӷьны ашьҭыхра рымоуп. Аԥснытәи аделегациа Иорданиа рыҟазаара иалагӡаны иара убас ирԥылеит уаатәи аусҭгылаҩцәеи апарламент ахаҭарнакцәеи, насгьы Иорданиа апринц иашьеи. Урҭ алацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа анаҩстәи аҿиара. Нала Қаҩԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Февраль 1-азы аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥгахоит Анзор Агәмаа ишәҟәы «Старый Сухум» аӡыргара. Ашәҟәы еиқәыршәоуп 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аҟәа архитектура иазку архивтә материалқәа рыла. Ашәҟәы ҭыжьуп акультуреи акультуратә ҭынхахьчареи рминистрреи Аԥсны раԥхьатәи ахада игәыҳалалратә фонди рыбзоуралеи, аилахәыра Аҟәафон ацхырааралеи. Аҭҵаарадырразы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа ирыланаҳәоит апремиа аиуразы аконкурс шаарту. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ранашьахоит агуманитартәи аԥсабаратәи ҭҵаарадыррақәа русхк аҿы иалкаахаз ауаажәларратә зхаҵара ҭбаа зауз, Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аҭҵаарадырра арҿиараҿы илагала дуны иҟалаз аусумҭақәа. Аҳәынҭқарратә премиа аиуразы иқәыргылазарц алшоит ифундаменталтәу аҭҵаарадырратә усумҭақәа реиԥш аҵараиурҭақәа рзы иаԥҵоу арҵага шәҟәқәагьы, аха урҭ арҵага шәҟәқәа аԥызҵаз авторцәа ртеориатә ҭҵаарақәа шьаҭас ирымазар. Аҳәынҭқарратә премиазы иқәыргылазар ҟалоит аҵыхәтәантәи хышықәса рыла 2017, 2016 акьыԥхь збаз аусумҭақәа. Аҳәынҭқарратә премиа аиуразы аусумҭақәа рықәыргылара азин рымоуп аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәеи иреиҳау аҵараиурҭақәеи рколлективқәа. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аиуразы аконкурс ахь адокументқәа рыдыркылоит 2017 шықәса лаҵарамза 1-нӡа абри аҭыӡҭыԥ ала. Аҟәа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Марр имҩа 10, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиахь. Иаҭаху адокументқәа рсиа еилышәкаарц шәылшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 246 57 04, 246 83 81. Аҭҵаарадырразы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа анашьаразы акомиссиа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, амчыбжь аҩныҵҟа Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит. Уаҵәы ақәеи аси леиӡом, уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы ишәымган.